प्यानासेट 531 531 मा प्यानाको सेट। भजन शिरोमणि भक्तराज आचार्य वाज पास्ट अवे अन भजन शिरोमणि भक्तराज पास्ट 2080 फागुन 14 गते। भजन शिरोमणि भक्तराज आचार्य चाहिँ 2080 फागुन 14 गते मर्यो। नेपाल चाहिँ जिया प्रोडक्सनको 14 नम्बरमा पर्छ। 14th प्लेसमा पर्छ टी प्रोडक्सनको नेपाल। नेपाल ऱ्याङ्क इन द 14th इन द टी प्रोडक्सन इन द वर्ल्ड। विच डिस्ट्रिक्ट हेज द हाइएस्ट नम्बर अफ वार्ड्स। सर्लाही डिस्ट्रिक्ट हेज द हाइएस्ट नम्बर अफ वार्ड छ। गुराँस माउन्टेन रेन्ज दार्चुलामा पर्छ। गुराँस GUNRASS गुराँस माउन्टेन रेन्ज चाहिँ दार्चुलामा पर्छ। विच डिस्ट्रिक्ट हेज जोगबुढा भ्याली डडेलधुरामा छ। जोगबुढा भ्याली डडेलधुरामा छ। वेयर डज द सुरुमा सरोवर बझाङमा छ। सुरुमा सरोवर ताल बझाङमा छ। विच इज द न्युली एडेड कास्ट इन द लिस्ट अफ इन्डिजिनियस INDIGENOUS इन्डिजिनियस कास्ट भनेको हुम्ली HUMLI हुम्ली। इन्डिजिनियस कास्ट भनेको हुम्ली। विच इज द ओल्ड नेम अफ रानीपोखरी। विष्णु त्रिथा इज द ओल्ड नेम अफ रानीपोखरी। विष्णु त्रिथा इज द ओल्ड नेम अफ रानीपोखरी। विष्णु त्रिथा इज द ओल्ड नेम अफ रानीपोखरी। सुकुलुम्बा एयरपोर्ट लोकेटेड इन इलाम। सुकुलुम्बा एयरपोर्ट लोकेटेड इन इलाम। विच इज द इनिसियल पोइन्ट अफ द पोस्टल हाइवे। पोस्टल हाइवेको इनिसियल पोइन्ट भनेको झापा हो। पोस्टल हाइवेको इनिसियल पोइन्ट भनेको झापा हो। मिल सिस्टम चाहिँ एबोलिस ड्युरिङ द राणा प्राइम मिनिस्टर। एबोलिस भनेको चाहिँ खारेजी भयो। अम्बिल सिस्टम चाहिँ चन्द्र शमशेरको पालामा खारेजी भयो। अमिल सिस्टम वाज अबोलिस ड्युरिङ द राणा प्राइम मिनिस्टर चन्द्र शमशेर। विच ल्याङ्ग्वेज वाज युज इन द अशोका पिल्लरमा पाली। अशोका पिल्लरमा पाली ल्याङ्ग्वेज युज भएको छ। अशोका पिल्लरमा पाली ल्याङ्ग्वेज युज भएको छ। एकोर्डिङ टु द लङ टर्म भिजन 2100सम्म चाहिँ द टार्गेट अफ द ह्युमन इन्डेक्स चाहिँ ह्युमन डेभलपमेन्ट इन्डेक्स 0.76 बनाउने यो लक्ष्य छ। एकोर्डिङ टु द लङ टर्म इन्डेक्स 2021 अथवा 2100 द ह्युमन डेभलपमेन्ट इन्डेक्स SDI चाहिँ 0.76 छ। विच UN सेक्रेटरी डिक्लेयर द सस्टेनेबल डेभलपमेन्ट गोल कमिटी ट्रान्सफर द वर्ल्ड बिट्विन द 16 देखि 30मा। 2016 देखि 2016लाई सस्टेनेबल डेभलपमेन्ट गोल बनाउने भनेर कुन जेनरल एम्बेसीले भन्यो भन्दाखेरि 70औँ महासभा युनाइटेड नेसनको 70औँ महासभाले भन्यो। 17th जेनरल एम्बेसी डिक्लेयर द सस्टेनेबल गोल कमिटी ट्रान्सफर इन द वर्ल्ड बिट्विन द 16 देखि 30। हु इज द इन्भेन्टर अफ द ड्रोन क्यामेरा। अब्राहम काल्डेन इज द डेभलपमेन्ट अफ द ड्रोन क्यामेरा। ड्रोन क्यामेराको डेभलपमेन्ट अब्राहम काल्डेनले गरेका थिए। अब्राहम काल्डेन द डेभलपमेन्ट अफ द ड्रोन क्यामेरा। वाट इज द टर्म अफ द सार्क इन सेक्रेटरी जेनरल 3 वर्ष हुन्छ जेनरल सेक्रेटरीको टर्म अफ अफिस अफ सेक्रेटरी जेनरल अफ सार्कको सेक्रेटरी जेनरल 3 वर्षको हुन्छ। वाट अर्गनाइज एमङ हेज नेपाल द बेस्ट बिकम द मेम्बर एट फर्स्ट भनेको छ फुड एन्ड एग्रिकल्चर अर्गनाइजेसन। विच अर्गनाइजेसन एमङ द फलोइङ हेज नेपाल बिकम द मेम्बर एट फर्स्ट। नेपालमा चाहिँ पहिलो भनेको ILOमा हो कि वर्ल्ड ब्याङ्कमा हो कि युनेस्कोमा हो कि फुड एन्ड एग्रिकल्चर अर्गनाइजेसनमा हो। ILO वर्ल्ड ब्याङ्क युनेस्को भन्दा नेपाल चाहिँ फुड एन्ड एग्रिकल्चर अर्गनाइजेसनमा सुरुमा पसेको हो। द प्रोभिजन रिलेटेड टु द ह्युमन राइट कमिसन आर इन्क्लुडेड विच पार्ट अफ द कन्स्टिट्युसन। कन्स्टिट्युसन 25 पार्टमा चाहिँ प्रोभिजन रिलेटेड टु द ह्युमन राइट एन्ड कमिसन चाहिँ धारा 25मा छ। इन दिस कन्स्टिट्युसन नेपाल फन्डामेन्टल सिटिजनहरू इन्क्लुडेड फन्डामेन्टल राइट अफ सिटिजन चाहिँ 2004 विक्रमसँग 2004को संविधानपछि फन्डामेन्टल सिटिजन अफ नेपाल चाहिँ इन्क्लुड गर्यो। 2004को संविधानपछि फन्डामेन्टल सिटिजन टाइप चाहिँ इन्क्लुड गर्यो। इन हाउ मेनी केसेस अफ द ग्याजेटेड अफिसर हेज एन प्रोभिजन बाई द गभर्मेन्ट एक्ट 2049 चाहिँ ग्याजेटेड अफिसलाई 4 भागमा गरेको छ। प्रथम द्वितीय तृतीय र स्पेसल। प्रथम द्वितीय तृतीय स्पेसल भनेर 4 भागमा वर्गीकरण गरेको छ। एकोर्डिङ टु द सिभिल सर्भिस एक्ट 2049 द पर्सेन्टेज अलोकेसन एरेन्जमेन्ट फर नन ग्याजेटेड भने राजपत्र अनङ्कित सेकेन्ड क्लासको लागि चाहिँ फ्री कम्पिटिसन भनेको चाहिँ 70% हो। राजपत्र अनङ्कितको लागि चाहिँ सेकेन्ड नन ग्याजेटेड सेकेन्ड क्लासको लागि चाहिँ 70%। विच अफ द फलोइङ इज नट अ टेक्निक इन द कन्ट्रोल टेक्निक अफ म्यानेजमेन्ट अडिट म्यानेजमेन्ट इन्फर्मेसन अनि ब्रेक इभन एनालाइसिस म्यानेजमेन्ट बाई अब्जेक्टिभ
म्यानेजमेन्ट अडिट हो, म्यानेजमेन्ट इन्फर्मेसन सिस्टम हो, ब्रेक इभन एनालाइसिस हो। तर विच अफ द फलोइङ इज नट अ टेक्निक अफ द कन्ट्रोल भन्ने छ। म्यानेजमेन्ट बाई द अब्जेक्टिभ हो। हाउ मेनी प्रिन्सिपल अर्गनाइजेसन हेज प्रपोज बाई द हेनरी फोयलले 14वटा प्रिन्सिपल, हेनरी फोयलले 14वटा प्रिन्सिपल अर्गनाइजको प्रिन्सिपल चाहिँ प्रपोज गरेको छ। नेगेटिभ मोटिभेसन इज बेस्ड अन द फियर, नेगेटिभ मोटिभेसन इज बेस्ड अन द फियर। अनि हेजनबर्ग मोटिभेसन थ्योरी इज नन द टु फ्याक्टर मोटिभेसन। हेजनबर्ग मोटिभेसन थ्योरीलाई चाहिँ टु फ्याक्टर मोटिभेसन भन्छ। हेजनबर्ग थ्योरी अफ मोटिभेसन चाहिँ टु फ्याक्टर मोटिभेसन भन्छ। हेजनबर्ग थ्योरी अफ मोटिभेसन इज अल्सो नन द टु फ्याक्टर मोटिभेसन हुन्छ। चुज the word which is the different from the rest. Kwe is the different from the rest. Choose the word which is different from the rest. Kwe, डेक, स्टन र बो, डिसीके डेक, एसटिआर अनि स्टन र बो। अनि क्वे मध्ये क्वे चाहिँ फरक हो, क्युएवाई क्वे चाहिँ फरक हो। विच वो डज नट बिलोङ विथ ओदर भनेको छ। विङ, फिन, बिक र रडरमा आएर डिडिआर रडर, डब्लुएनजी विङ, एफआइएन फिन, बिइसीके बिक आएर डिडिआर रडरमा चाहिँ बिक चाहिँ मिल्दैन। Government decided 4,000 to the primary, decided to appoint the 4,000 primary teacher during the next financial year. Assumption, अब assumption भनेको there is the enough school in the state to accommodate the 4,000 additional primary school teacher. Second number, the eligible candidate may not be interested to apply. The government may not finally appoint such large number of the primary school teacher. Only एजुम्सन फर्स्ट इज इम्प्लिसिट भयो। इङ्कको पेन हुन्छ भने ब्लडको भेन हुन्छ, इङ्कको पेन हुन्छ भने ब्लडको भेन हुन्छ। 1, 4, 10, 20 to 46 पछाडि 94 आउँछ। 1, 4, 10, 1 2 जा 2 + 2 4, त्यस पछाडि 4 2 जा 8 + 2 10, त्यस पछाडि 10 2 जा 20 + 2 22, 42 × 2 भनेको 44 × 2 46, 46 45 दुनी 90, 92 + 2 94। वाट विल कम्स एट द प्लेस अफ द क्वेसन मार्क। 3 2 7 6 1 6 11 पछि के आउँछ? 3 2 7 6 11 पछाडि 10 आउँछ। 3 पछाडि 2 1 घटेर आयो, त्यस पछाडि 3 दुनी 6 + 1 7 भयो, त्यस पछाडि 7 पछि 1 घटेर आयो, त्यस 7 दुनी 14 माइनस कति भयो, त्यस पछाडि 6 पछि 1 घटेर आयो 10 भयो। द लेटर GBOQX स्ट्यान्ड फर ह्याप्पी हो भने फ्रम विच लेटर CRSS क्रस स्ट्यान्ड फर भने चाहिँ BSNTRबाट, बीभन्दा अगाडि भनेको चाहिँ बीभन्दा पछाडि चाहिँ C छ भनेपछि C, अनि त्यस पछाडि यस, यसरी यो जातिको एलिमेन्ट OPQRS भनेपछि RA भन्दा अगाडि, यसरी यो जातिको एलिमेन्ट OPQR छ अनि O एबिसिडी यो चाहिँ ONTR। द डिरेक्सन अफ द सब्सटेन्सन नर्थ भयो। द एरेन्जमेन्ट अफ द सबभन्दा सुरुमा चाहिँ के हुने भयो भन्दाखेरि सानोबाट इलिफेन्ट, क्याट, मस्किटो, टाइगर, वेलमा चाहिँ सुरुमा मस्किटो हुन्छ, अनि त्यस पछाडि क्याट हुन्छ, अनि त्यस पछाडि टाइगर हुन्छ, अनि इलिफेन्ट हुन्छ, अनि वेल हुन्छ। देयर आर द 8 men हुज एभरेज वेट इज इन्क्रिज बाई द 1 kg when one man is 60 kg and replaced by the new man. The weight of the newcomer is 68 रहेछ। The price of the sugar is raised by 25% if the family are kept to the expenses on the sugar and the same earlier then the decrease the consumption of the sugar by 20%. If A by B is equal to 2:3, B by C is equal to 4:5 and A:B:C is equal to, यो चाहिँ के गर्ने भने ABC लेख्ने, अनि A को मुनि अनि अब AB भनेको 2:3 छ, A को मुनि 2, B को मुनि 3 लेख्ने, अनि फेरि BCमा B को मुनि 4 लेख्ने, C को मुनि 5 लेख्ने, अनि अगाडि A भन्दा पछाडि भएको खाली ठाउँ सबैमा 2 2 लेख्ने, त्यस पछाडि B भन्दा अगाडिको ठाउँमा 3 लेख्ने, अनि त्यसलाई तिनटालाई ठाडो मल्टिप्लाई गर्ने, अनि A by B by C निस्किन्छ। त्यस पछाडि 2 pipes of P and Q are the cistern 12 and 15 minutes respectively, both are open together but at the end of the 3 minutes the pipe is turned off. How many more minutes of the key will fix 33 by 44 भयो। इन जू देयर आर द ऱ्याबिट एन्ड द पिजन, जूमा चाहिँ ऱ्याबिट र पिजन छन् अरे। इफ द हेड आर काउन्टेड देयर आर 200 हेड छन् अरे। इफ लेग आर काउन्टेड देयर आर 580 लेग छन् अरे। हाउ मेनी पिजन आर देयर भनेको छ 110वटा पिजन। त एउटा जू रहेछ अरे ऱ्याबिट देयर आर ऱ्याबिट एन्ड पिजन, द हेड काउन्टेड आर 200 भनेपछि जम्मा जूमा चाहिँ 200वटा ऱ्याबिट र पिजन रहेछन् अरे। अनि लेग काउन्टेड देयर आर 580, लेग काउन्टेड देयर आर भनेपछि x + y इज इक्वल टु 200 भयो। त्यस पछाडि लेग काउन्टेड ऱ्याबिटको कतिवटा लेग हुन्छ 4x प्लस अर्कोको काउन्टेड अर्कोको
4x प्लस बिजनको 2x इज इक्वल टु 580 त्यहाँबाट निकाल्ने. त्यसरी द कस्ट प्राइस अफ द आर्टिकल 80% इन द मार्क प्राइस अफ द सेट हाउ मच पर्सेन्टेज डज द ट्रेड गेन आफ्टर अनलाउन द डिस्काउन्ट 12% भनेपछि 10 भयो. त्यस पछाडि सेलेक्ट द फिगर अफ द अमङ्गेस्ट एन्सर विच विल कन्टिन्यू द सेम सिरिज इस्टाब्लिस बाई द फाइभ प्रब्लम फिगर भनेको छ. एको भित्र ट्याक्क बस्यो, त्यस पछाडि बीको बाहिर सी भयो, त्यसको पछाडि त्यो भनेपछि अब के हुने भयो, त्यसको चुज द मिरर इज द गिभन कोलेमेसन गर्ने भनेपछि यताबाट 1को हुन्छ, यताबाट यता हुन्छ. एच भनेको यो चाहिँ हो फेरि 6. मिरर इमेज भयो. आइडेन्टिफाई द कम्प्लिट फिगर, सेलेक्ट द सुइटेबल भयो. विच द फलोइङ डायग्राम एक्जामिनेसन क्वेसन र प्र्याक्टिस भनेको 3टा डल्ला जोडिएका. एक्जामिनेसन क्वेसन र प्र्याक्टिस 3टा डल्ला जोडिएका. फर द सिम्पल सब्डिभिजन विच अफ द सेन्ट्रल लोड बेन्डिङ मोमेन्ट इज म्याक्सिमम एट सेन्टर. फर सिम्पल मोमेन्ट बिम विथ द सेन्ट्रल लोड द बेन्डिङ मोमेन्ट इज म्याक्सिमम एट सेन्टर. सिम्पल सब्डिभिजनमा चाहिँ सेन्ट्रल लोड आएछ भने बिम म्याक्सिमम एट सेन्टरमा. एन आर्क मे बी सब्जेक्टेड टु ट्रस्ट, सेयर फोर्स र बेन्डिङ मोमेन्ट हुन्छ. आर्कमा चाहिँ थ्रस्ट, सेयर फोर्स र बेन्डिङ मोमेन्ट हुन्छ. त्यस पछाडि द इन विच इलास्टिक लिमिट स्ट्रेन इज प्रोपोर्सनल टु द स्ट्रेस प्रोड्युसिङ इन इज नोन एज हुक्स ल. हुक्स लले चाहिँ के भन्छ भने इलास्टिक लिमिट अफ स्ट्रेन इज प्रोपोर्सनल टु द स्ट्रेस प्रोड्युसन अनि इट इज नोन एज हुक्स ल भन्छ. त्यसरी द म्याक्सिमम रेसिस्टेन्स अगेन्स्ट द रोटेसन इज अफर्ड बाई द वेल्ड एट अ पोइन्ट भनेको मस्ट डिस्टेन्स. द म्याक्सिमम रेसिस्टेन्स अगेन्स्ट द रोटेसन इज अफर्ड बाई द वेल्ड एट अ पोइन्ट भनेको मस्ट डिस्टेन्स. अ क्यान्टिलिभर beam rectangular in cross section is subject to the isolated load at the free end. A cantilever beam is subject to the rectangular beam. Cantilever beams are subject to the rectangular beams. Cross section is subject to the isolated load at the free end. The width of the beam is doubled. Width of the beam double भयो भने deflection at the free end will be changed if the change in the ratio of 1/2. चेन्ज इन द रेसियो अफ भनेपछि के गरियो भने sorry, a cantilever beam of the cross section is subject to the isolated load at the free end. The width of the beam is doubled. Width भनेको b चाहिँ डबल भयो भने डिफ्लेक्सन एट द फ्री एन्ड. क्यान्टिलिभर बिमको डिफ्लेक्सन एट द फ्री एन्ड ड्यु टु सब्जेक्ट टु एन आइसोलेटेड लोड भनेको के हुन्छ भने नि डब्लुएल क्युब बाई इआई हुन्छ. अनि इआई भनेको बिडी क्युब बाई 12 हुन्छ. अब हाम्रो के भइसक्यो भनेपछि विड्थ चाहिँ के भयो, डबल भयो. बीको भ्यालु डबल भयो भने 1:2 नै हुने भयो हो डिफ्लेक्सन गर्ने. द इमेजिनरी लाइन पासिङ थ्रु द पोइन्ट इज द इक्वालिटी भनेको आइसोक्लिनिक. इमेजिनरी लाइन पासिङ थ्रु द पोइन्ट द इक्वालिटी भनेको आइसोक्लिनिक लाइन. वाइल रोटेटिङ द theodolite the horizontal plane of the bubbles and bubble takes place out to the same position in the tube, it indicates the rotation axis is vertical. While rotating the theodolite in the horizontal place, the bubble tube takes place at the same position in the tube, it indicates the rotation the rotation axis is vertical. The main plate of the transient is divided into the 1080 equal division, 60 divisions, and the vernier coincide exactly with the 59 divisions of the main plate. The transit can be read angle accurate up to 20 मिनटसम्म चाहिँ ट्रान्जिटले के गर्छ भन्दाखेरि एक्युरेट मेजर गर्छ. द मेन प्लेट अफ द ट्रान्जिट इज डिभाइडेड इन्टु द 180 इक्वल डिभिजन, 60 डिभिजन अफ द वर्नियर coincide exactly the 160 division of the main plate. The transit can be read the angle accurate up to 20. The traverse deflection angle is the difference between the included angle and the 180 degree. A traverse deflection angle भनेको चाहिँ के हो भन्दाखेरि द डिफ्रेन्स बिट्विन द इन्क्लुडेड एङ्गल एन्ड 180 degree. द डिफ्रेन्स बिट्विन द इन्क्लुडेड एङ्गल एन्ड 180 degree is called traverse deflection angle. The difference between the included angle and 180 degree. The traverse deflection angle is the traverse deflection angle is difference between the included angle and 180 degree. The difference between the included angle and 180 degree is called traverse deflection angle. The difference between the included angle and 180 degree is called traverse included angle. The true meridian of the place of the line in which the surface is intersection by the plane through is the true meridian of the place is the line in which the surface is intersected by the plane through the north and south geographical pole. The true meridian of a place is the line. True meridian is the place of the line. त्यस्तो खालको लाइन हो अरे in which the earth surface is intersected by the plane through a true meridian is the place of the line in which the earth surface are intersected by the plane through the
North and South geographical plane, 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 North and South geographical plane. The least count of the Vernier scale is a value of the one division. The primary scale is divided into the number of division of the Vernier scale. The least count of the Vernier scale भनेको चाहिँ the value of the one division of the primary scale divided by the total number of division of the Vernier scale. The least count of the Vernier scale is the value of one division of the primary scale is divided by the total division of the Vernier scale. Primary scale मा भएको भ्यालुलाई चाहिँ value of one division of Vernier scale divided by the total division of Vernier scale मा चाहिँ भएको primary scale मा हैन Vernier scale मा चाहिँ भएको हुनु पर्यो. The fix of a plane table from 3 known point is good if middle section is nearest. The fix of plane table from the 3 known point is good if middle section is nearest. The percentage of the carbon content in the mild stone is less than 0.25. The percentage of the carbon content in mild stone is 0.25. The percentage of the carbon content in mild stone is 0.25. Wrought iron is used for the small size water pipe. Wrought iron is used for small size water pipe. Wrought iron is used for small size water pipe. Plug mill चाहिँ टेम्परिङ अफ ब्रिक अर्थ प्लग मिल चाहिँ टेम्परिङ अफ ब्रिकको लागि गरिन्छ. क्ले एन्ड सिल्ड कन्टेन्ट अफ द गुड मस्ट बी एटलिस्ट 50%. Clay and the silt content of the good brick earth must be at least 50%. Clay and silt content for the good brick is at least 50%. Clay and silt content of the good brick is at least 50%. Clay र silt content of the good brick चाहिँ कम्तीमा 50% हुनुपर्छ अरे. According to the IS specification, the compressive strength of the ordinary Portland cement and the 3-day Portland cement after that 3 days should not be less than 16 MPa. According to the IS specification, the compressive strength of the OPC cement after the 3 days should not be less than 16%. IS specification, the compressive strength of the OPC cement after the 3 days should not be less than 16 MPa. The mortar is the masonry joint which is normal to the face of the wall is known as cross joint. A mortar joint is the masonry which is normal to the face of the wall. The mortar joint is the masonry. Mortar joint भनेको masonry हो which is normal to the face of the wall is called cross joint. An engineer in charge approve the 10 cm cube by use of the work test of the concrete provided the maximum nominal size of the aggregate doesn't exceed 20 mm. If the engineer in charge approve the 10 cm cube may be used for the work test of the concrete provided maximum nominal size of the aggregate doesn't exceed 20 mm. The diameter of the B-cast plunger is 10 mm and length varies from the 40 to 50 mm. The diameter of the B-cast plunger is 10 mm and length varies from the 40 to 50 mm. The sawdust can be rendered chemically inert by boiling in water containing ferrous sulfate. A sawdust can be rendered chemically inert by boiling in water containing a ferrous sulfate. Sawdust can be rendered chemically inert by boiling in water containing ferrous sulfate. Separation of water or water sand cement from the freshly concrete. Separation of water or water sand cement from a freshly concrete is known as bleeding. Separation of the water or the water sand cement from the freshly concrete is known as bleeding. Separation of the water or water sand cement from the freshly concrete is known as bleeding भन्दो रहेछ. त्यस पछाडि the bulk mode density of the aggregate is generally expressed in kg per liter. The bulk density of the aggregate is generally expressed in kg per bulk density of the aggregate चाहिँ kg per liter. In wooden bulkhead used for the moking in the steep grade tunnel, two opening are provided. In wooden bulkhead used for the moking in steep grade tunnel is used for the two opening are provided. Ribs are used for the strengthening and stiffening of the linear plate for the tunnel of diameter greater than 3 meter. Ribs are used for the strengthening and stiffening of the linear plate for tunnel of diameter greater than 3 meter. Ribs are used for strengthening and stiffening of the linear plate of the tunnels of diameter greater than 3 meter.
Stokeler does not hold the good if the size of the particle is smaller than 0.0002 meter. Stokeler does not hold the good if the size of the particle is 0.0002. Stokeler does not hold the good if the size of the particle is smaller than 0.3-0 and 2. The total weight of the pycnometer with the water and overdrive burden is 200 gram 1600. The pycnometer filled with the water alone weight the specific gravity of the swell. The specific gravity of the swell. The specific gravity of the swell can be determined by the pycnometer method using the formula of the specific gravity of the swell can be determined by the pycnometer method using the formula of W2 minus W1 by W2 minus W1 minus W3 minus W4. W1 is the weight of the empty pycnometer, W3 is the weight of the pycnometer plus dye swell, W3 is the weight of the pycnometer plus swell plus water, W4 is the weight of the pycnometer plus water. ओन्ली यो फर्मुला लाएर चाहिँ हामीले स्पेसिफिक ग्राभिटी निकाल्न सकिन्छ. The compression of the soil occur rapidly if the void are filled with the air. Water भयो, partially air with partly water, and none of this. So the compression of the soil occurs rapidly if the void are filled with air भयो. The shearing strength of the cohesionless soil depend upon the dry density हो कि rate of loading हो कि confining pressure हो कि nature of loading हो. The shearing strength of the cohesionless soil is depend upon the confining pressure. If the contractor is found to be corrupt for the tender work, then what should be done to concern the office? His tender is cancelled. If the contractor are found corrupt for the tender work, then what should be done by the concerned office? His tender is cancelled. If contractor is found corrupt for the tender work, then what should be done by the concerned office? His tender is cancelled. Expected project duration generally follow the normal distribution curve. Expected project duration ले चाहिँ normal distribution curve follow गर्छ. त्यसपछि which of the following does not part of the Dreyrick crane भनेको ज्याक. which of the following does not part of the Dreyrick crane? mast hook र गेज चाहिँ गाइड चाहिँ पार्ट अफ द ड्रेरिक रहेछन्. DRRICK ड्रेरिक क्रेन. ज्याक चाहिँ नट द पार्ट अफ द ड्रेरिक क्रेन. The QCBS method of the procurement evaluation of the consultant fee award of the contract of the wastage will be 80% for technical and 20% for financial. Financial को लागि 20, technical को लागि 80. कुनमा QCBS method of procurement evaluation construction fee award of the contract by the weightage of 80% technical and 20% financial. When the event are numbered the network, then the number of the head event of the activity is. When the event are numbered in network, then the number of the head event of the activity is always larger than the activity of the tail event of the same activity. When the event are numbered in the network, then the number of the head event of an activity is always larger than the number of the tail event of the same activity. Negative slack indicate that beyond the schedule condition. Negative slack indicate that beyond the schedule condition, the width of the semi-congruent sheet is 1.1 meter. The width of the semi-congruent sheet is 1.1 meter. The width of the semi-congruent sheet is 1.1 meter. The width of the semi-congruent sheet is 1.1 meter. For the building of the horizontal circulation area is taken as 10 to 15% of plinth area. For a building of horizontal circulation area is taken as 10 to 15% of plinth area. For the building of horizontal circulation area is 10 to 15% of the plinth area. The approximate cost of the concrete labor as a percentage of the total cost of the building is 25%. The approximate cost of the complete labor as a percentage of the total cost को चाहिँ labor को cost चाहिँ 25% हुन्छ. Filling work of the terrace shall be carried out on the layer thickness not more than 200 mm. Filling work in the trenches shall be carried out in a layer of thickness not more than 200 mm. Filling work in the trenches shall be carried out in a layer of thickness not more than 200 mm. 200 mm भन्दा बढी गर्न गरिँदैन. Filling work of the trenches shall be carried out in the layer of thickness not more than 200. In case of the grill estimation, the painted area is equal to flat area. In case of the grill
In case of the grills, for the estimation the printed area is equal to फ्ल्याट एरिया हुन्छ कि 2 into फ्ल्याट एरिया कि 3 into फ्ल्याट एरिया कि 1.25 into फ्ल्याट एरिया. The estimation of the painted area is equal to flat area. The section obtained when the section plane making any smaller angle with an axis than that of the angle made by the generator of the cone is called hyperbola. The section obtained when the section plane makes an small angle. Section plane ले चाहिँ small angle बनाउँछ अरे within the axis, then the angle made by the generator of the cone is called hyperbola. Generator कोनबाट जेनेरेट भएको छ भने त्यसलाई हाइपरबोला भन्छौँ. The polyhedral having the two equal similar edge bases parallel to each other are joined by the force which may be the rectangle or parallelogram is called prism. The polyhedral having a two equal and similar bases parallel to each other are joined by the other faces which may be the rectangle or parallelogram is called prism भनिन्छ त्यसलाई. The isometric view of the rectangular is seen as parallelogram. The isometric view of the rectangular भनेको parallelogram हो. Any property that can be seen or touched. Any property that can seen by and touch भनेको tangible. जुनसुकै property जो चाहिँ seen हुन्छ अनि touch हुन्छ भने त्यसलाई हामी tangible भन्छौँ. Any property that can seen or touch is tangible. Labor cost is concerned with direct cost. Labor cost भनेको direct cost हो. Which of the following amount has been the spent a capital investment for the reason that cannot be retrieved? Which of the following is the amount that has been spent or capital investment which for a reasons cannot be retrieved भनेको sunk cost. The amount has been spent capital investment spent हुन्छ अनि for some reason cannot be retrieved भनेको sunk cost. Sunk. Which of the following is true for the present worth method of the economic analysis? Following all method are true. All of the above. Future amount is discounted to present मा हुन्छ. A positive present worth so the project is justified हुन्छ. If the interest rate is not constant, the present worth must be computed in the two more step. If the interest rate is not constant, the present must be computed to the two more step. The membership categories of the Nepal Engineering Council register is professional engineer. Membership category of the Nepal Engineering Council for registration is प्रोफेसनल इन्जिनियरको लागि हो. एक्जिक्युटिभ इन्जिनियरको लागि होइन. सुपरिन्टेन्डिङ इन्जिनियरको लागि होइन. चिफ इन्जिनियरको लागि होइन. द डिसिजन अफ द नेपाल इन्जिनियरिङ काउन्सिल मिटिङ मिनेट्स इज authenticated by the member secretary. The decision of the Nepal Engineering Council meeting minutes is authenticated by the member secretary हुन्छ. Contract completion report is the summary of the description of the contract taking the over certificate by the client. Financial summary of the payment including the various order or claim. All of the above भनेपछि contract all of the above भनेको contract completion report is the summary of description of the contract पनि भयो. त्यस पछाडि taking over a certificate by client पनि भयो. financial summary and the payment including the variation order and claim पनि भयो भनेपछि all of the above. यसरी हामीले पानाको 5:31 को पनि सकायौँ.